Sony Mansur. Untuk tujuan riding kali ini kenapa memilih Bromo? Karena tetap sih lebih ke napak tilas, cek bahasa Sunda nama napak tilas. Lebih pengen lebih menikmati lagi Bromo. Meskipun udah beberapa kali ke Bromo, ada yang berasa kurang. Prepare lebih ke kalau misalkan motor sendiri udah dimaksimalkan dari mulai ban, dipreparein anginnya, terus lebih ke baut-bautnya kita cek lagi, dikenceng-kencengin lagi bekas pemakaian sebelumnya. Terus lebih ke apanya ya, ke untuk motor, oli segala macam udah pasti udah dipreparein ya, udah disiapin, ganti semua, insya Allah mudah-mudahan aman. Yang kita lihat ini nih pakaian kita simpen di sini, jas hujan kita simpen di sini dengan fungsinya masing-masing lah ya, supaya di jalan kita juga nggak terlalu ribet kalau misalkan nyari ini nyari itu, kunci-kunci segala macam udah ada di motor masing-masing gitu kan. Setiap perjalanan besar dimulai bukan di jalan, tapi di momen-momen sebelum berangkat. Di pagi yang tenang, saat mesin belum dinyalakan, saat peta dibuka, rute ditandai, dan perlengkapan diperiksa satu persatu. Inilah fase di mana rencana bertemu kenyataan, di mana kita menyiapkan lebih dari sekedar logistik, tapi juga hati dan pikiran. Karena perjalanan panjang bukan hanya soal siapnya motor atau barang bawaan, tapi soal bagaimana kita menyiapkan diri untuk menyatu dengan jalanan. Ini adalah titik awal, hari pertama dari rumah menuju petualangan.